Saludos los amantes de la velocidad. Como lo prometimos, aquí va el video. Espérate, Diego. Aquí va el video sobre el sonido de un motor 150 Tauro Racing estándar. El sonido de un motor Tauro Racing estándar. Esta vez lo vamos a hacer con un mofle Papito R. El motor, vuelvo y le digo, que es estándar, 150 estándar. Y oigan cómo suena ese moflecito, mi gente. Espérate. Aceléralo ahí, Diego. Dale de nuevo. Miren cómo. Ahora, mi gente, si este video llega a más de 1000 views, les vamos a hacer la segunda parte con un 200 estándar también y Tauro Racing. No estamos dándole payola a la marca, sino que el otro motor del amigo es Tauro Racing también, para que ustedes vean la diferencia entre un motor 150 estándar con un mofle Papito R y un 200 estándar también con el mismo mofle. Vamos a ver la diferencia. Aceléralo ahí, Diego. Espérate que tú lo estás acelerando como con miedo. Entonces ahí suena en baja. Mire qué lindo suena ese motor. En baja. Un motor 150 estándar. Ya ustedes saben, apóyennos para la segunda parte.